Þá er komið að lið númer tvö. Þar ætlar Guðrún Geirsdóttir, deildarforseti, deildarstjóri kennslumiðstöðar, að halda erindið kennsluþróun á krossgötum. Gjörðu svo vel, Guðrún, já, takk. Ég var nú, þetta átti að vera mega erindi, en varð svo aðeins minna úr að ég voru hugsun hvort að ég hefði geta breytt titlinum í kannski kennsluþróun á, í vinnslu, verk í vinnslu. Og það var náttúrulega því að þetta er ekki það ég hafi ekki verið búin að hugsa um þetta, því þetta er ég búin að vera að hugsa í svona 23 ár og ég hef skrifað og haldið nokkur erindi suma hluti af þessu, en núna ætlaði ég að reyna að ná öllu saman í eitt pakka. Og hérna, pakkin var, þegar svona kom að fara út í glærunar, þá var leitir fyrirlæsturinn svona út og ég erum illa við þetta, þannig að ég gat ekki komið þessu, þó ég sé yfir kennslumistu, þá gat ekki komið þessu á glærur. Þannig að þið fáið bara þetta plagg núna, Rúnar allar að rétt ykkur þetta plagg, þannig að þið geti haft þetta til hliðsjónar. Þetta er verkið mitt í vinnslu. Það sem ég ætlaði að gera, því ég á bráðum stóramali, þá ákvaðum við elfa að ég var við hæfi að ég fengi að lítum öxl og velta fyrir mig kennslu þróun við háskólan. Svona síðustu 20 árin og ég uppgötaði fór að gera þetta ég búin að vera viðloðandi Háskóla Íslands næst í helminga mínu lífi. Sem nemandi, stundakennari og svo sem fastur starfsmaður hérna frá 1996. Og það nú ákveðin tímamót. Ég fengi það að lítið með öxlum svona velta hlutunum svolítið fyrir mér og mér langaði til að nota aðferð sem þið sjáu þarna blaðinu. Og hún heitir Lífsfljóta aðferðin. Og nú yfirleitt ekki notuð á þennan hátt, heldur eru notað mikið í eiginlegum, sem þetta eiginlega aðferð sem oft notuð til að fá fólk til að ígrunda einhvern tíma. Ég sé þetta mikið notað í kennslurannsóknum og hef sjálf prófað aðeins, lærði þetta hjá henni Hafdísi kollegu minni. Og það bara gengur út af það að maður velur sér stað og stund hér og nú, ég valdi daginn í dag. Það efri línan og svo þurfti ég að velja mér upphafspunkt og verandi sjálflæg, þá náttúrulega ákveði bara að velja stofnun kennslumiðstöðar árið 2000. Og svo áin sem bugðast þarna á milli, það sem maður gerir í svona, þessari aðferðafræði er að maður teiknar upp sína á og maður getur gert að hvað í stödd núna sem háskólakennari og valið sér einhvern upphafspunkt. Og svo velti maður fyrir sér hvað hefur olli straumhvörfum. Hvað hefur valdið straumhvörfum á þessum ferli? Hvað hefur myndað þessa bugður? Og hérna, mér fannst þetta að vera svolítið sniðut að skoða þetta svona. En þegar ég fór að garfa í alls konar gömnum skjölum og plöggum, þá kom náttúrulega ljós að kennsluþróun ekki svona. Hún eiginlega svona eins og jökulsá á sandi. Því sumt sem ég held að væri góð spræna var bara uppþotnaði farvegur og þetta svolítið eins og jökulsá því þekki hvað hefur verið erfitt fyrir okkur að byggja brú yfir slíka á og það að því hún út allt og fer ekki dælt á þá staði sem að vilja á en renni. Nú mér langaði eins og þið sjáum við á blaðinu þá eru svona línur þetta tímabili sem ég ákvað að taka fyrir og skoða og bara gefa sýni svona þeirri vinnu Það auðvitað ýmislegt sem komið á undan og það ýmislegt sem mun vonandi koma. Og mér langaði til að byggja samstarfsfólki okkur, hún Denís sagði, ef að þið beri gæfu til að búa til einhvers konar kríteríur og setja ykkur einhver viðmið um gæði kennslu, ef þið gerir það í dag, ef þið byrja í dag, þá tekur það 5 ár. Þetta 5 ár að vinna, að gera svona breytingar. Og eftir 10 ár, þá er þetta kannski orðið partur af því sem við segjum bara dagstaglega lífið okkar. Þannig að samkvæmt henni þá tekur innleiðing svona þátt að það byrja 10 ár. Og mér langaði til að byggja samstarfsfólk mitt að dreifa til ykkur gulmjörn, svo því sé svona interaktífur fyrirlestur sko. Og mér langaði til bara meðan ég að tala og þið fáið þessa gulmjörn að velta fyrir ykkur ef þið færi nú með Denís í dag, hvert sem hún að fara, kæmi svo aftur eftir 10 ár í háskólana ykkar sem væru þá búinir að vinna með þessar hugmyndir sem hún hefur verið að presentir í dag. Hvað myndu þið sjá? Hvað myndu þið vilja sjá? Hvað varðar gæði í kennslu? Það byggur að
seta þessar hugmyndir á, ef þið hafið einhverja hugmyndir, seta þær á gula miða. Hvað myndið þið vilja sjá sem merki gæða kennslu ef þið kæmið aftur í stofnunum ykkar eftir 10 ár? Auðvitað má þetta vera byggt á vonum og ýmsöðru. Og eftir þegar við geymið þið miðan, Það má skrifa marga með og þið þurfum ekki að gera það alveg strax, þið geti gert það bara núna, svona það sem eftir er. Þegar þið farið fram í matarhlé, þá ætlum við að byggja að setja það bara á vegginn, þarna fyrir aftan. Þannig að þetta svona spurning það sem verður til framtíðar. En við eigum líka fortíð og þó ég hafi valið að velja árið 2000 sem minn upphafspunkt, þá ýmislegt annað sem gerðist fyrir þann tíma. Sumt var ég partur af, sumt ekki. Mér fannst þetta við hæfi í ljósi uppkomandi kosninga. Þið þekki þessa konu, Katrín Jakobsdóttir með spenn í hárinu, þá sem formaði stúdentaráðs 1996, þegar að stúdentaráð og kennslusið hélt saman erindi, eða héltu saman ráðstefnu, sem ég bara heiti betri kennsla, betra nám. Og það var svolítið gaman að lesa þetta kom smá pistillum með því morgunblaðinu að dagana 21. og 22. janúar 1996 mun stúdentaráð, kennslumálanefnd og kennslusvið háskóla standa fyrir þessari ráðstefnu sem ber þetta heiti. Og það margt merkilegt í því, það margt til dæmis merkilegt að það sem þau eru að vonast til að verða veruleika er þetta hér. Við sem nú stundum ám sjáum fram á miklar breytingar á kennslu og nýja kennsluhætti að það að skilgreina hlutverk háskóla kennara sér bara nýtt og ákveða hvers konar kennslu hætti þörfu nemendur þessa myndir. Úrbætur og nýja leiðir í kennslu vera til umræða eftir hátíð á laugardeginum. En þetta er svolítið merkilegt að þetta er svona þrástef hérna, en annað sem ég varst merkilegt, þetta var eins og hálfs dags ráðstefna. Og ég var með henni og við vorum í 1.5 dag að ræðum kennslu. Og ég búin að hugsa, hvað að okkur núna? Því að ef maður segir hérna, heyrðu, villum að koma hér í hálftíma og ræða við ykkur námsmat. Hálftíma fáum við það. Alltaf þurfum að vera hálftíma. Og hérna, það algjör bara tímaskorturinn okkar alveg að gera okkur brjáluð. Og ég var í bóksölunni í gær að ná í bók sem við vorum að panta í kennslumistu. Hún heitir The Slow Professor. Challenging the culture of speed in the academy. En við höfum náttúrulega vissulega ekki haft tíma til að lesa hana, en hérna, það gerist kannski. Þannig það ýmislegt sem gerðist fyrir 2000 og þetta er einu á uppáhaldsbókunum mínum á minni bókahillu, gefin út af kennslumálanefnd Háskóla Íslands 1996, hvert er hlutverk háskóla kennara og þarna eru miklu spekingar sem að í kjölfar málþing sem þetta efn út í Norrænahúsi settu saman hugleggingar sínar í svona bók. Þessi bók getið nálgast á netinu í skemminu. Það gaman að sjá hvað fólk eru að hugsa þarna fyrir 20 árum. Nú, þetta eru 3 ár eins og sjáuð, kannski á plagginu, þá eru þetta 3 ár svona megin hérna línur sem ég að skoða. Svo fyrsta er lengsta til hérna vinstri heiti viðhorf til kennsluþróunar og við erum búin að vera að velta fyrir okkur kennsluþróun og lesa rannsóknir kennsluþróun í háskólum ýmislegt fleira í mörg ár og hérna þetta þarna lengst í vinstri er í raun og veru bara hvað er að gerast, hvað hugmyndafræði er í gangi á hverjum tíma, hvað varðar kennslu og kennsluþróun. Og ég er náttúrulega hugsað út frá kennslumiðstu og við erum, erum 17 ára eða þar bil og við getum vel borðið okkur sama við það sem er að gerast í öðru löndum. Við höfum farið svipaða leiðir og aðrir, við erum að takast á við sömu verkefnin en, og það finnst mér stundulegilegt, að við erum langt á eftir oft þeim sem viljum bera okkur sama við en kosturum við það er að við dettum vonandi ekki hún í sömu pittin og þau þurft að fara hún í þannig við getum hugsanlega lært að reynslu annara. Og kannski ólíkt hérna, ef okkur hefur búið gæfa til að vera bara einn kennslumiðstöð, en eitt af því sem hefur gerst að kennsluþróun í háskólum flöktir til og frá. Stundum hún hluta starfsmannasviði, stundum við sniðut að setja pedagógíuna við upplýsingatæknina, stundum því splittað í sundur, stundum kennslumiðstöð að laða niður, þannig að hérna, þetta er svona svolítið, hérna, flöktir til eftir hver stýrir háskólum og hvað sýnir í gangi hverju sinni.
Og þetta er síður eins og línulegt eða samfellt, þetta er svona skrykkjótt, sumt af því sem að gerast í stofnuninni getur verið í takt við eitthvað sem núna, annað bara sem gerir samhliða eitthvað ólega gamaldags með þessi fræði. En svona almennt tala, þá erum við að fara þessa leið. Þess, þegar ég byrjaði hérna að vinna með kennslumistu í kringum 2000, ég fann fyrstu ársskýrslun okkar, hún var svona ein síða, núna erum við hvað með 25 síður af áskýrslu, þá vorum við aðalega að bjóða námskeið í PowerPoint. Núna erum við aðalega að reyna að beðja að kennara að hætta nota PowerPoint, þannig að það nú svona einmislegt sem að gerist í hérna. Við vorum með stutt námskeið, samt þrír tímar, ekki bara hálftími, það var svolítið fókusur á kennaran og þetta var svona svolítið skorslíkan, þú veist þú að vantar upplýsingatækni, þú kannt ekki það sem áttu að gera, það svona þarf að gera betur. Mjög svo tæknileg sín, bæði það að við vorum að taka upplýsingatækni, en svo kennslutækni, alltaf að tala kennslutækni sem ég veit ekki ennþá alveg hvað Þetta svona gamla líkanið, en svo hefur það verið að færast yfir í kennslutróun sem bara allt öðruvísi. Byggir á fagmennsku ígrundin, mikið að byggja kennara að hugsa hvað það gerir í kennslunni, veltu fyrir þér þínum eigin kennsluháttum, breyta hugmyndu þeirra kennslu. Hún menningabundin og fræðigreinabundin, hann við segjum, ok, þú ert að kenna starfræði, þú hugsar kannski annan hátteldur en sá sem að kenna sögu og þarf kannski að kenna, nota aðferði sem eru ólíkar. Og hún mjög staðbundin, maður segir, ok, Háskóli Íslands, hann svona, þannig að við þurfum að huga því. Hún byggir á því sem heitir Scholarship of Teaching and Learning, þar sem að, eins og Dennis Daldi segir, bara gerð krafum að við sem rannsakendur og háskóli látum ekki eins og rannsóknir og fræðimennska á sviði kennslu sé bara ekki til, við viðkennum það, það eru rannsóknir á baki því hvernig ákvarðanir við tökum kennslu. Hún fókusar ekki bara á einstaka kennara, heldur líka eins og Dennis kom inn á stjórnendur, þannig að það mjög mikið að námskeiðum sem að kennslumistar ellendis að bjóða upp og það að snúa að deildarforsetum og kennslustjórum og öðrum þeim sem að hafa með þessi mál að gera. Mjög fjölbreytilegt, það ekki bara stutt námskeið. Það námskeið meira að segja við sem að, eða kannski að því við vitum heil mikið hvernig starfsþróun á sísta, það ekki endilega námskeið. Við höfum farið til dæmis sér og tekið þátt í svokullum kennsluborðin, þar sem að kennar að deilda koma saman í hátíðinu og tala saman, fá okkur kannski aðeins inn til stuðning, rökst til að ræða og námið sem fer þar fram, jafningja námið sem fer þar fram, það ekki minna mikilvægt heldur en að hoppa á eitt klukkutíma námskeið okkur. Það kannski mikilvægir að því það fólkið sem á að vera að tala saman. En svo það mjög mikið hugsunin strategíska leiðir. Hvað getum við gert í þeim aðstæðum sem eru nú? Hvernig getum við, hvers konar margföldunar áhrif getum við haft og hvað skynsamlegast að gera í þeirri stöðu sem við erum í? Til dæmis í kennslumiðstöð þó við séum ennþá með fólk í fanginu, einn og einn kennara, fólk kemur grátandi, maður segir ekki, nei, hér strategíska leiðin svo að hjálpa ekki einstaka kennurum sem við vildum gera. Í hérna Lundi þá kendu þeir okkur þetta þegar eitthvað kemur grátandi þá segir maður farða aftur og náði þrjá grátandi vinið inn og komdi með þá, svo mun ég tala við okkur fjóra. Þannig að hérna, við erum ennþá að svolítið að taka móti og styðja einstaka kennara sem koma, en megin hugsun okkar í kennslumistu hvernig getum við reynt að gera deildirnar á sviðin, þannig sjálfbara þau séu svolítið sjálfa sinni kennsluþróun. Þannig að þetta er svona þær breytingar sem eru að gerast í fræðunum og svo kallaði þetta kennslumistu að sprænan ég var mjög lengi þegar maður hefur enga tíma til að gera glæri, þá ekki sniðut að fara að leita myndum og ég var alltaf að reyna að finna réttu ána. Fyrir kennslumiðstöð og það var svona, já, þetta var mjög ástundur þurfa að vera svolítið íslensk og svona, það kemur svona aðeins meira puffi hana þarna síðast og svona. En þið sjáuð þarna línurnar okkar, hvernig línan okkar hefur komið og það svona bara í svona mjög stuttum máli, svo ég farin ekki að fara við tíman, það að hérna, við erum að reyna að fara í þessa átt sem að fræðin bend okkur á að fara á og það gerist að sjálfu sér, svo sem líka. Að hérna því fyrsta við byrjuðum með þessi PowerPoint námskeið hérna í kringum 2002-2003 við vorum óskaplega stolt eða gáum út fréttablaði 2008 því þá höfðu við eitthvað frá eitthvað að segja okkur fannst við vera að ná til fleiri með því að hlaupa hér eins og vitlýsingar með fréttablaðið okkar út allt það fréttablað breytti svo fyrir tveimur árum í tímarit sjáðu hvað við erum að verða góð með okkur tímarit kennslumistar og við erum ennþá stoltar af því það ekki lengur við að segja komið að Moodle og PowerPoint námskeið það eru
fólk hér í innan háskólans, háskólakennar, sem að deila með, sér, með öðrum góðum starfsháttum, rannsóknu sínum og svo framvegis. Þannig að við erum ekki lengur að skrifa fréttablaðið, það eru kennararnir hér sem að skrifa tímaritið okkur og halda upp tímaritið okkur. Nú, hérna, ég veit ekki hvort þið sjáuð á blaðinu að hérna, við erum samt alltaf með námski út frá skynjaðri þörf. Við höldum kannski að allir hafi rosalega mikið þörf fyrir að fjallum hæfni við mig til dæmis, en það hefur nú aldrei reynst rétt. En við reynum alltaf á hverju ári og svona, svo til dæmis top hit, fyrirlæsturinn okkar var, hvað hét hann? Eitthvað, því meira sem ég geri, því minna að gera þeir, hvernig á að takla nemendur, þá allt í henni vildi allir koma, sko. Og hérna, auðvitað þurfum við stundum að líti eigin barf til dæmis vorum við að ræða það að við erum alltaf að presentera eitthvað hér, vertu ógeðslega sníður og nemenda miðar og svo kemur fólk segir bara, mér langar bara að vita hvernig ég get haldið góðan fyrirlestur, betri fyrirlestur, þannig kannski bíla á milli þess sem við þykistur að gera eða viljum gera og þess sem fólk þarf og breytt, þannig við vorum að ræða þann daginn og nú myndum við láta öll okkar fræðslu tilbúið að heita fyrirlesturinn og eitthvað annað svona til að hérna, fara frá fólki þar sem það er. En svona tengjum sluti saman að hérna, við reyndum að vinna með deildum, það var voruðlega erfitt að vinna með deildum fyrstu árin, vegna þess að við vissum ekkit við hvernig við ættum að tala. Hver ræður? Hver bara, það bara engin ábyrgð á kennslumálunum. Það var engin opinber með þann starfstitil þegar við vorum að byrja. 2008 þegar háskólinn var endurskipulagður í þessi fimm svið, þá voru kennslu nefndi skipaður öllum sviðum. Það bara gjör breytti okkar starfsemi að eiga aðganga fólki sem hafði það hlutverk að sjá kennslu þróun. Bara boðleiðnar inn í deildinar breyttust mjög mikið. Þannig að þannig hangir saman stofnanastrúktúrin og það sem við viljum gera í ljósi okkar fræða. Þannig að við fórum að taka upp samstarfi deildir, taka samstarfi fræðasvið, við hittum kennslustjóra og stundu kennslumálanefndir kennslu nefndi sviða og við ræðum hvað allir því að leggja áslá í eitthvað deild og hvar getum við komið inn í það, við erum ekkert í öllu en bara við eigum gott samstarf við aðra reiningar Háskóla Íslands, við erum að vinna með starfsmannasviði, við erum að vinna með miðstöð framhaldsnáms, við erum að vinna með örgleikur mörum, síðan mann ekki. Og við erum í auknumæli farin að koma inn í svona starf á sviði stjórnsýslu. Það er því að fá að vera eitt af því sem við höfum skrifað greinagerðum og haldið erindum er hvað gæðamatsfingurinn sem við fórum í fyrsta skipti hér breytti miklu í starfsemi okkar kennslumiðstöðar. Því þar í fyrsta skipti þá tölum við nemendur, í tengslu þá tölum við nemendur, hundruði nemenda eða þúsundi nemenda í 13 deildum og við upplifum það í fyrsta lagi hvað að hlusta þau og vera með þau, hafa þau með í ráðum hvað það skipti máli þeirra sjónarhorn. Og svo kynntust við þessum 13 deildum og kennsluháttum og eftir þessa vinnu fannst okkur við hafa alveg einstaka yfirsýn yfir kennsluhætti í Háskóla Íslands. Og það var mikilvægt fyrir okkar starf. Nú svo efst þarna þá er sem sagt, samtök kennsluþróunar sem voru stofnið hérna fyrir 3 árum. Þannig að við erum núna farin að vinna líka saman á milli háskóla sem alveg sérlega gefandi og skemmtilegt. Þannig að við erum farin að láta okkur varða kennsluþróun á háskóla stíun en ekki bara í okkar háskóla. Svo það stórfljótið, ég held ég sé bara náðu þessu, ég svo stressið, skiljiði alveg hvað ég að segja, mér var þetta svo mikið að ég tók út svona 18 glærur í gærkvöldi, núna saknaði ég þeirra svolítið, en það stórfljótið, það síðasti, hérna, síðasti þetta græna, það hérna, það umhverfi sem að við sem kennsluþróunar eining erum staðsett í og ég set það sem háskólan, en háskólinn er sjálfsögðu partur á miklu starri alþjóðlegu samhengi. Og eins og til dæmis innleiðing hæfni við með, svo við tökum það, var sett inn í lög í háskóla lög 2006. Það var, þeim var handsnúið í gegn með viðurkenningaferli háskólana, það sem við sem erum hér inni og svona höfum verið hérna lengst inni munum vel eftir. Og það er partur af hérna, samstarfi Háskóla Íslands við aðra Evrópu, önnur Evrópulöndi sviði Bologna þannig við erum partur af einhverju sem bæði evróst og alþjóðlegt og það hefur áhrif á þær hugmyndir sem við erum að vinna með hér en sem sagt hérna stóru, auðvitað stóru partarnir, hvað eru stóru hlutinni stundum heldur maður að
einhver viðburður eða einhver stefna eða eitthvað sé bugðu myndandi. Svo þegar maður fer að skoða hana þá sem að nei þetta var kannski ekki, hafði ekki áhrif á þá eins mikil áhrif á við heldum. Og þetta svona kannski það sem Dennis var svolítið að tala það hvað er það sem viktar þungt sem áhrifavald í störfi eins og kennsluþróun. Og mér langaði bara að taka eitt atriði í þessu stóra atriði hérna öllum þessum stóru málum sem að hérna, skipta vissulega máli og það eru stefnunar, hvernig stefnur Háskóli Íslands undanfarna tæpa tvo áratugi hafa haft áhrif á eða ekki haft áhrif á það starf sem við vinnum sem að kennsluþróun. Þetta var fyrsta stefnan sem stóra stefna, það hefur örugglega verið eitthvað stefnur á, ég finn þar ekki, en þarna árið 2006 það var ákveði mjög metnaðafullt, Háskóli Íslands alltaf að verða einn af, var ekki 100 bestu, metnaðafull hérna framtíða viðþór og það var ákveði að fara í mjög stíf og sterkar stefnumótin 5 ára plön fram í tíman. Og þetta var svo fyrsta af þeim og það er ekki, þetta ég tek bara úr það sem ég vil taka úr og margt annað sem snýri að nám og kennslu. En sem dæmi þá var ég þá ég var sem sagt ég var ekki deildarstjóri kennslumiðstöðvar en ég var formaður stjórnar kennslumiðstöðvar og ég las þetta ákvæði í stefnu þegar var búið að gefa út. Frá hausti 2006 verði nýjum kennurum gert skylt að sækja námskeið í kennslu aðferðum og tækni á vegum kennslumiðstöðvar Háskóla Íslands og mér brá pínlíti af því ég hafði ekki séð þetta. Og það var sem sagt ég sá þetta bara seintum vor. Þannig að ég var svona, hey, hvað ég að fara að gera í sumar? Nú verði ég að fara að búa til námskeið í kennslu aðferðum og tækni og taka á móti nýjum kennurum sem örgla komandi aldrei svona því þeim gert skilt að fara hér. Sjáðu hvað þetta eitthvað svona, aldrei röð. Þið skuluð, þið heyrið þetta ekkoð svona það sem þú skalt. Það ekki lið, orðalagi ekki beint svona, vá, hvað þú ert heppin að fá að fara námskeið hjá kennslumiðstöð. Og ég náttúrulega bara hugsa með mér, maður verður þá bara að fórna þessu sumri eins og mörgum öru. Og ég lagðist í leit og hérna, ég kom upp undir sem betur fer, var ég nú ekki búin að fullgera þetta, en ég fór að tala við fólk og alla sem ég þekkti í útlöndum og skrifaði bréf og hvað eru þið að gera og hvað eru þið að gera í Svíþjóð og hvað eru þið að gera í Danmörku. Og svo kom ég með þetta sem sagt, námskeiði kennslu aðferðum og tækni, þess að ég hérna, búin að leggja drög á því, það eru 200 tímar, 10 ECTS einingar og það bara, þegar ég mætti með það á fund hér hjá stjórnendum, þá bara horfði þið á mig bara og sagði, við vorum nú svona spáði svona tveggja tíma. Sem var náttúrulega dálítið gott, ég gat svo bara að fara í sumafrí og þú veist, ég meina, maður nú ekki lengi að rigga upp tveggja tíma námskeiði, en ef ég vissi ekki hvað kennslu tækni en þá byrjaði ég að vandræðast með það, allt ekki fundið út af því síðan. En hérna þetta sem sagt við erum svolítið svona klumsa yfir þessu og hérna en við vorum hlýðin og við byggum til svona þarna í kjölfara þessu þá fórum við að taka móti kerfisbundið móti nýjum kennurum með svona introduction day eða kynninga day þannig við tökum móti kennurum, við fyrst reyndum við að kenna þeim allt að verða kennarar á tveimur tímum, ég sagði ykkur hún hefði lært að vera íslendingur á 60 mínútum þú veist, það ekki að verða góðu kennari á tveimur tímum en við reyndum Svo leið tíminn og hérna, þetta næsta stefna og þá sjáum við bara muninn hvað hugsunin hefur breyst hjá okkar stofnun. Þetta ekki tækni sem allir eru skildi, bara nýju skildir, þá kemur þetta ákvæði, haldi verða vettvangi kennslumiðstöðar háskólan sérstök námskeið kennsluhætti, nýjungar í kennsluaðferðum og leiðbeiningu framhaldsnema. Þið sjáðu miklu breiðari sín, það ekki stutt námskeið kennslutækni, það allt. Og sem allir kennar, já, nýjir sem eldri, það ekki bara þessi nýjir sem þurfa að þola þetta, líka eldri, sæki með reglubundum hætti, þannig að það svo allt annað tónn í þessu. Sýnin á kennslunum mjög víð, þetta ekki eitthvað sem að tekur af einu sem þú ert aldrei að gera aftur, maður sækir þetta með reglubundu hætti og slík þróun ekki bara fyrir nýja, hún fyrir okkur all. Og svo að lokum, þetta sem okkur fannst ekki síður mikilvægt, við stýðjum ykkur í þessu sem stofnun þannig að þeir sem fara á þetta námskeið fá kennsluafslátt þannig að það stuðningur líka og þetta bara allt annað tónn heldur en 5 árum fyrr og fyrir mér var þetta þegar maður skoraði tilbaka mjög mikil breyting nú Steinu kynnti svo síðustu hérna hún var kynnt ykkur síðustu hérna stefnuna og svo stefna líka allt öðruvísi heldur en svo sem var fyrir 5 árum
það margt sem öðruvísi. Það bæði til dæmis aðferðafræðin við að búa hana til, að semja hana, það gert það mjög lýðræðislegan hátt og við sem kennslumiðstöð fólk fengum að vera þar mjög innanborðs og sita á fundum og vera með í umræðum. Þannig við fengum ekki bara, við sáum hann ekki bara fyrir tilviljun þegar hún var að koma á prentin, heldur vorum við með í að gera hana. Og auðvitað það málamil og við þeim kannski, eins og Denni segir, ja, vilja sjá ýmislegt annað þarna sem hefði mátt vera betra. En hún lofar góðu og til dæmis í bara það í stefnunni, þegar hún í plagginu, hún fyrst. Hún fremst, sett fremst. Það svona ákveðin líka skilaboð. Og það eins og kom fram hjá steinunni, þar ekkit sagt bara alveg þetta, það ekkit kannski mikla í steinu, það á að samþætta, á að móta heilstæða stefnu og hún á að taka til þróunar, matsagjæðum kennslu, endumentunar og hlutanáms og upptöku fyrirlestur og fjarnáms, þannig að við ætlum okkur að búi til góða og mikla stefnu, svo þetta sem ég verð nú að hafa með. Kennslufræðilegu stuðningur aukin við akademiska starfsmenn meðal annars með styrkingu kennslumiðstöðar og ráðningu kennslu sérfræðing á hverju fræðasviði. Þannig að þetta fannst okkur mjög náttúrulega frábært að fá þarna inn. Og, en svo náttúrulega þegar maður gaman að greina, svona orðræðu greina stefnur, en svo koma náttúrulega, og þetta verið orðið, hvað að ske? Það vantar hérna, þetta skrýtinglæra, en þetta bara til að sýna ykkur að við fórum semst í kjölfar stefnu númer 2, þá fórum við að byggum til námsleið í háskólakennslufræði og nú þegar hafa 105 kennarar klára fyrsta 10 eininga námskeiði og 46 hafa útskrifast með 30 ECTS eininga diplóma hérna, gráðu. Þeir eru búin að leggja baki 600 tíma í kennslu, að hugsa kennsluna sína og fræðin og svo frammeðis og þeir eru hér af öllum sviðum háskóla Íslands og af öðrum, úr öðrum háskólum. Og við höfum verið að reyna að koma þeim skilaboðum til þeirra yfirmanna, þannig ertu með mikinn mannuð sem skiptir miklu máli og þegi að nota. En ef þið viljið vita hvernig það hefur tekist, þá verður það eitt af erindunum hér eftir hátíð í dag. En sem það sem ég að reyna að gera með að taka svona ýmis atriði, ýmsar bugðu sem ég hef skipta máli og skoða þær, bera saman, reyna að greina sem sagt hvað það sem hefur hvaða breytingar hafa orðið á sýn til kennslu og kennsluþróunar og hvernig hefur það svo haft áhrif á verkefni okkar í kennslumiðstöð. En svo náttúrulega getur maður sagt við svona hluti, maður getur greint svona stefnu og séð mikla framþróun og breytingar. En svo daginn var ég að skoða bara útgjöld til ólíkra þátta til kennslu, rannsókn og samfélags samskipta. Og það kannski ennþá sterkari stefnumótunar hlutur heldur en stefna sjálf. Hvað pening og stuðning setjum við svo til að framfylgja þessum góðu hugmyndum. Og ég var ekkert kát eftir, þarna, ég var búin að skoða eitthvað plagg hann en daginn, sem ég get ekki sagt ykkur örgulega frá, en hérna, og eins og matskerfi opinberu háskólanar sem við búum við, þannig að það skiptir ekki máli hversu góð stefnan ef við reynum ekki að íta þeim veggjum sem að þrýsta hvað fastast að okkur og losa okkur aðeins úr þeim spenni treyjum sem að við mér sér sjálf höfum hérna, komið okkur í. Og hérna, eins og Dennis kom inn og það hefur engi séð svona matskerfi, vinnumatskerfi, reynstaðar. Alokum bara, þannig að þetta svona bara tilraun til að skoða hvað viðburðir, atburðir og ákvarðanir hafa í raun áhrif á gæði kennslu og þróun kennslumála og maður velti fyrir sér hvers konar áhrif hafa ólíki viðburðir og hvernig þeim mætt af ólíkum einingum Háskóla Íslands, eru þeir að vinna saman, eru að vinna í takt, hvað festist í sessi og akkur festist það í sessi, hvað flýtir framhjá sem maður held að væri alveg stórkostlegt atrið en einhvern veginn bara til maður fer að skoða það hafði akkur engin áhrif og hvernig eru samspili utanakomandi áhrif á menningu og hefðum HÍ háttað og er einhvern lærdum að draga á svona greiningu, ég ætla alltaf að halda hún og klára mína sko. Og hérna ef þið sjáuð ykkur atriði sem að þá eigið þið þetta blað og ef þið sjáuð ykkur atriði hérna það vantar algjörlega þetta og þetta þá setið bara bætið því á blað og komið því til mín til dæmis í kennslu kaffi kennslumiðstöðar sem eru svona vettvangur til að ræða svona hluti mjög góð það og við munum auglýsa á næsta kennslu kaffi mjög fljótlega allir velkomnir Takk ykkur fyrir Nú, það bara gott að vera bara hér eins og ég sé að kenna eitthvað hérna bara. Ég bara mjög spennt að kynna næsta fyrirlesara.
þeir sem að þáttakendur í hérna, þeir sem eru klára diplóminu hjá okkur og taka síðasta lokanámskeið hjá okkur, fara gjarnan og gera eitthvað svona rannsókn í eigin kennslu. Og við höfum fengið þessi 46 sem hafa lokið þeirri gráðu, hafa margir hverju komið með býsna áhugaverð verkefni sem við viljum gjarnan gera herfundur höfðu og erum svona að finna leiði til að koma á framfari. Og einn af þeim nemendum er Edda R.H. Våge sem að rannsakaði vinnuála nemenda í háskólanámi og við töldum að þetta rannsóknun hennar hefði svo breiða skýrskotin því að það eru mörg okkar að glíma við þetta hvernig er maður námskeiðið mitt og dýrt eða nógu dýrt. Þannig að við fengum hana til að koma og halda hérna erindi og Edda, ertu hjartanlega velkomin. Já, góðan daginn. Og ég var nú bara byrjaði að segja að mikill heiður að fá að koma hérna upp á eftir þessum merku kennslufræði konum. En hérna, ég er bara landfræðingur, en hérna er lektor í land- og ferðamálafræði, en tók þetta diplómanám sem að Guðrún var að tala um og fannst það alveg frábært og hefur bara í rauninni haft mikil áhrif, held ég, á mig sem kennara, svona gert mig örgari í starfi og veitt mér svona kannski meira frelsi og kjark til þess að prófa hluti og já bara, hefur styrkt mig heldur mjög í starfi. En ég ætla sem sé þá að segja ykkur frá og rannsókn sem að ég gerði þá í þessu námi mínu. En ég ætla að byrja á því að sýna ykkur þessa tilvitnun. Þetta eru orð nemenda úr kennslukonun, voru 2015, vegna námskeið sem að ég hef umsjó með og kenni til háls. Og þessi nemendi segir, ég lesi þetta upp fyrir ykkur, það allt of mikið álag í þessum áfanga miðað við að hann sé bara átta einingar. Þetta var eiginlega bara fáránlegt. Það sem að það var stöðugt að vinna í þessu og kostna annar en námskeiða. Þetta var meira eins og 12 einingar ná. Og þessi orð endurspegla fjölda annara athugasemda sem gerðar voru í kennslukönnun við þetta námskeið. Og ég ætla líka sýn ykkur þessa niðurstöður úr þessari sömu kennslukönnun. Það sem að spurt var sérstaklega út í vinnuálag, þið sjáu líklega ekki spurningarna þannig sjálfar, þannig ég ætla að lesa þær fyrir ykkur. Þið sjáu væntalega lituðu línunar og efsta línan, þessi bláa, hún sýnir þá meðalskor svara við þessu spurningum á von. Verkgráðu náttúruvísindasviði, miðlínan sýnir þá meðalskorið þessara svara í deildinu minni sem er líf- og umhverfisvísindadeild og neðsta línan sýnir meðalskor svara nemenda í námskeiðinu mínu. Og spurningin sem fyrst þarna í samanburði við önnur námskeið í HÍ þetta námskeið þungt. Og þið sjáuð hvernig mitt námskeið skoðar í því. Önnur spurningin í samanburði við önnur námskeið í HÍ vinnuálagi þessu námskeiði mikið. Og það fær 4,76 af 5 mögulegum. Og þriða spurningin ég frekar fullyrðing kannski, námskeiðið krefjandi. Og þarf ekkert flokna tölfræði útreikninga til að sjá hversu afgerandi skorið við þessum spurningum í námskeiðinu, samanborðið við önnur námskeið, hvort sem á sviðinni heild eða innan deildarinnar. Og það augljóslega matnemenda að námskeiði hafi verið langt þyngra en önnur námskeið, með mun meira vinnuálagi en önnur námskeið og talsvert meira krefjandi en önnur námskeið. Og hvað gerum maður þá með svona niðurstöður? Annað en að fá kannski áfall ef maður óreindur kennari. Ja, það fer kannski svo lítið eftir í hvernig maður túlkar þar og maður geti hugsað sér svo er þetta áfællistómur. Það ein mögulegu túlkun sem mann gæti fundist blasa við að ég hafi einfaldlega gert allt og mikla kröfur til nemenda minna í þessu námskeiði. Og ef við rifjum upp athugasemd nemenda sem ég sýndi ykkur að framan þá sagði viðkomandi að þetta hafi verið meira eins og 12 eininga námskeið frekar heldur en það 8 eininga námskeið sem það er. Og ef þessi túlkun staði skoðuna, þá blastir það líka við að ég myndi þurfa að skera allverulega niður í námskeiðina. En það vill svo til að þegar ég hannaði þetta námskeið, vegna að þetta námskeið var þarna kennt í fyrsta skipti, þetta var alveg glænýtt, að þá gerði ég að með hliðsjón af þeim leiðbeiningu sem kennslumiðstöð veitti mér í gegnum mitt diplómanám.
að sem sé skipulega þessa námskeið var í raun stórt verkefni sem ég vann í einum áfangan. Og það segir kannski ekkert mikið var engin trygging fyrir því að ég hef ekki spennt búan á hátt. En samt af því að ég var búin að pæla svo mikið í þessu námskeiði út og stöðu fram og tilbaka. Og meðal annars með tilliti til vinnu álags að þá var ég einfaldlega ekki tilbúin til að samþykja þá túlkun að ég hafi gert allt og mikla kröfur til nemenda minna. Að minnsta kosti ekki að óathuguðu máli. Og þetta var til þess að árið eftir, þegar námskeiði var kennt í annað skipti, að þá gerði ég rannsókn meðal nemenda á vinnu álagi þeirra í námskeiðinu. Og það rauninni sú vegferð þá og niðurstöðu þeirra rannsóknar sem ég ætla að deila með ykkur hérna. En það byrja því þá að skoða þetta hugtak vinnu álag hvað í því felst, hvað með þessar ICTS-seiningar eða ektur, hvað standa þær fyrir. Þið eru nú líklega alls skóluð í því, ég ætla samt að fara yfir þetta. Þetta kerfi hluta á Bólóníaferlinu sem gekk út á að búa til þetta samevróska háskólasvæði sem meðal annars auðveldi nemendum að fara á milli háskóla og fá nám sitt meti frá einni stofnun til annarar. Og þá má þannig líta á ektunar sem eins konar skiptimynd sem að hefur allstaðar sama gildi. Og til að gera langa sögu stutta þá standa þessar einingar sem ígildi þess tíma sem nemendu þurfa að verja í nám sitt til að standast hæfniviðmið sem þar kveðið á. Og til grundvallar liggur svo forsenda að fullt nám á háskólastigi sé full vinna. Það að það samsvara á ársgrundvelli 1500 til 1800 klukkustunda vinnutíma. Og það þýðir að hverju misseri ætti nefndi í fullu námi að verja það bil 750 til 900 klukkustundum í nám sitt. Og ef við deilum því á 16 vikur sem svona cirka heildalengd hvors misseri meðtöldum prófatíma, þá gerir þetta 47 til 56 klukkustundur á viku. Og þetta rúmlega það sem að telst venjuleg vinnuvika, en þá bara líka hafi í huga að þessu ársverki skilað á þessum tveimur haust og vormisseri og það frí yfir sumatíman, þannig að þetta líka svo lítið lakkvarsvinna. Ná það sem að þá líka sjá að baku hverja ektu þá ætti að liggja cirka 25-30 klukkustund að vinna af hálfu nemenda. Nú það hvernig kennari stillið svo upp námskeiðu sína innan þessa ramma sem að ektuna gerir ráð fyrir, þannig að sá tími sem hver nemandi þarf að verja í námskeiði sé réttu hlutfalli við fjölda ekta. Það þarfnast nokkrar yfirlegu. Baldur Sigurðsson, dósent og menntavísindasviði, hann hefur skoðið þetta mál ítarlega og haldið fjölmörg námskeið sem að mörg ykkar hafið eflaust sótt. Og það sem hann meðal annars bjó til reiknilíkan sem að hægt að fylla inn í til þess að reikna út tímana sem að maður áætlar að hérna, fari í námskeiðið. Þannig að ég sýni þetta nú bara hér til þess að halda því til haga. En gott og vel, við höfum sem sé nokkuð góðar upplýsingar og leiðbeiningar hversu mikið vinnuframlag nemenda eigi að vera. Og spurningin sem situr eftir er vinnuframlag og vinnuálag það sama? Og svarið við þeirri spurningu nei. Vinnuálag felur vissulega í sér vinnuframlag en það hvernig nemandi upplifir vinnu álag sitt endurspeglar ekki engungu vinnu framlagið heldur eitthvað meira og það þess vegna að vinnu framlag jafngildir ekki vinnu álagi og ég ætla að reyna að útskýra þetta bara með myndrænum hætti, ég held að það fari best að því að við gefum okkur að vinnu framlag sé eitthvað tiltekið fjöldi tíma að ef vinnu álag byggði engungu á vinnu framlaginu að þá mætti tákna upplifunin á því svona. Það væri svona í réttu hlutfalli hvert við annað. Það ekki alltaf tilfellið. Kannast ekki við að hafa sagt ykkur niður í eitthvert verkefni sem var svo áhugavert og skemmtilegt að tíminn bara flaug frá ykkur og allt einu voru liðin í margir tímar og þeir eru upp á staðið þá bara var þetta skemmtileg og góð upplifun og alls ekki slemt. Ég held að allir kannast við það. Og maður kannski átta sig ekkit að það hvernig tíman er leið. Þá geti maður táknað upplifunina svona. Hún sem sé ekki í sama hlutfalli og vinnuframlagi sagði til heldur upplifunin svo þetta hafa verið minna. Og samaskapi kannast ekki við að hafa unnið eitthvað verkefni sem var svo leiðilegt, sem var svo illa skipulagt eða einfaldlega þið hefði eitthvað annað að gera að ykkur fannst tíminn aldrei alla líða. Og
Það mætti tákna það svona, að upplifunin þá í öðru hlutfalli við vinnuframlagið, sem sem maður upplifur að maður hafi eitt miklu meiri tíma í þetta heldur einu raun bara vitni. En hvað það þá sem að skýrir þetta ósamræmi á milli upplifunar og vinnuframlags? Hvaða þættir eru það sem hafa áhrif á vinnuálagið umfram þann tíma sem vinnuframlagið segir til Nú, það eru til dæmis þættir í námsumhverfinu. Sem dæmi skiptaða máli hvernig við sem kennarar högum uppbyggingu námskeiða, hvernig við dreifum verkefnum yfir misserið og ekki bara í okkar námskeið, heldur skiptu líka máli að við tölum saman námskeið sem að nemendur að taka, vegna þess að þeir upplifa námskeið sitt eina heild, þótt að við sem bara kenna eitt námskeið. Fyrirkomulega kennslu getur líka haft áhrif, eru verið að kenna með símati eða leiðsagnamati eða þetta fyrirlestrar og nemandi getur bara verið slakuð fram að prófum og tekið þá sirpu. Það skiptir líka máli á upplifunina. Hvernig tengslum nemenda við samnemendur háttað, vinna nemendur saman, ræða nemendur saman kennsluefnið utan kennslustunda. Það hefur sem sé sýnt sig að jákvæð tengsl á milli nemenda hafa jákvæð áhrif á námsupplifun og þar með á upplifun og vinnuálagi. Og svo skiptir líka máli þetta tengsl milli nemanda og kennara. Leiðilegur og ósakett kennari, hann stuðlar að neikvæðri námsupplifun og sem endur speglast þá í vinnuálaginu. Og það eru líka þættir sem varða námsefni sjálft sem geta skipt máli. Innihaldið framandi og krefjandi, verið að kenna hugtök og aðferði sem nemandi hefur aldrei kynst áður eða þetta einhver kunnulegur heimur. Og það spila þá sama við erfiðleikastíð, hvernig nemandin í stakk búin til þess að takast á við efnið. Og svo það líka bara ýmsir þættir sem að varða nemandan sem persónu sem að skipta máli og geta haft áhrif. Til dæmis það hvernig námstæknin hefur tilengað sér, yfirborðsnálgun eða djúpnálgun, hefur nemandin áhuga á námstæknin eða ekki. Og svo má ekki líta fram hjá því að einkalíf fólks, persónulegar aðstæður, að þær geta verið mismunandi. Og ofmikið álag á öðrum sviðum í lífi hvers námsmanns getur haft áhrif á upplifun hans af náminu. Og talandi önnur svið í lífi hvers námsmanns, ég sýndi ykkur á þannig að samkvæmt Bologna-ferlinu þá ætti nemandi fullu námi að eyða þetta 47-56 klukkustundum á viku í námsitt. Og ef við skiptum þeim tímafjölda niður á 7 daga, sem sé alla daga vikunar, þá þetta meðaltali svona tæpar 8 klukkustundur á dag. Og með öðrum orðum, og þá voru við tala 7 daga vikunar, þá ætti hver nemandi að eyða alltaf 8 klukkustundum á dag í námsitt, alla 7 daga vikunar. Og það einn þriðja af sólarhringnum sem segja okkur þá líka við hinna 2/3 hluta sólarhringsins að það sá tími sem nefndin hefur til að sofa og hvíla sig, sinna einkalífinu, fjölskyldunni, vinunum og jafnvel að vera í launaðri vinnu. Og það gott að hafa þetta í huga að nefndin á sig líka líf utan háskólas sem hann þarf að sinna. Og en það ætti þá að vera í þessum hlutföllum, samkvæmt Bologna-ferlinu. Þessi hlutföll ekki endilega stöðug. Það getur gerst að hinn parturinn af lífi námsmannsins verði of umfangsmikill og taki þar með af þeim tíma sem verja ætti til námsins. Því það breytist ekkit að sólarhringurinn jú bara þessar 24 klukkustundir. Ef nemandi til dæmis með tímafrekt áhugamál á sig stóra fjölskyldu eða í vinnu með skóla, þá getur komið upp svo staða að vinnu framlagið í náminu sé skert og En kröfunar í náminu standa óbreyttar þannig að nemandi getur fundið fyrir auknu álagi. Jafnvel þótt hann leggir minna af mörkum til námsins að þá getur hann upplifað vinnuálagi sem mikið og þvingandi. Vegna þess að ef maður hefur líka bara ekki tíma til að sinna því sem að þeim verkefni sem maður hefur að þá verður þau kannski líka. Ef hefur maður síður tækifæri til þess að þróa með sér áhuga á þeim. Og svo getur það gerst að vinnuframlag í náminu sé einfaldlega það mikið að það gangi á tíma einkalífsins og að upplifun á vinnu álegi sé þá í samræmi við það. Ef að kennarinn í raun að gera of mikla kröfur og þá getur þetta litið svona út. Og þetta það sem að reikni líka þanns baldur skiptir máli að tryggja þetta sé ekki staðan. Sem sagt, það sem að ég vildi þó sagt hafa með þessu að þegar nemandi svarar spurningum kennslukönnunar vinnu álag, að þá endurspegla svarið ekki eingöngu vinnu framlagið,
heldur jafnframt þá upplifun sem fólkin í vinnuálaginu og sem stýrist þá af ýmsum þáttum sem varða námsumhverfi, námsefnið og jafnvel persónulega þætti. Þá alltaf ég að segja ykkur frá rannsókninni sem ég gerði, þá meðal nefnda minna í námskeiðinu, sem að það var, voru 2016 og þessi rannsókn hún byggði á talsvert fjölbreyttum gögnum, nefndur heldur vinnudagbækur, viðvera í tímumvaskráð og svo tókum við viðtöl við nokkra nemendur og svo hef ég auðvitað niðurstöðu kennslukönnunar. Og rétt að taka fram að Guðrún Geirsdóttir, hún meðhöfundur minn að þessari rannsókn, hún tók öll viðtölin og við svona komnar hálfa leið með að skrifa grein upp úr þessu. Klárum þetta vonandi fljótlega. Nú, spurningana sem rannsókninni var ætlað að svara voru þá þessar. Hvert umfang vinnuframlags nemenda? Í hverju upplifun nemenda vinnuálagi í námskeiðinu fólkin og hvað skýrir upplifun nemenda vinnuálagi í námskeiðinu. Nú ég verða að gefa ykkur einhverja innsýn inn í þetta námskeið til að, bara til að þið skilji það sem að eftir kemur. Þetta sem sé aðferðafræði námskeið sem ég kenni. Nánar tiltekið í félagsvísindalegum rannsóknaraðferðum, það eiginlegum og meginlegum aðferðum. Þetta kennt á fjórðamisseri. Þannig að nemendur komnir hálfa leið í sínu námi þegar þeir takast á við þetta. Þetta átta einingar sem að samsvara þá 200-240 klukkustunda vinnuframlagi á hálfu nemenda. Og þetta dreifist í raun og 19 vikur. Ekki samt fullar 19 vikur en ef maður telur bara frá fyrsta degi sem að kennsla hefst og síðasta degi á prófamisseri þá spannar þetta 19 vikur. Fyrsta og síðasta vikan eru skertan þannig að svo kemur páskafrí og einhverju fleiri frídagar inn á milli þannig að En ég nota allt tímabilið vegna þess að nemendur vinna jú líka yfir hátíðir. Þannig að það gefi ekki rétt að mynda að undanskilja frídagana. Nota námskeið kennt með fyrirlestrum sem eru teknir upp. Það eru verkefnatímar sem skyldumætingi og námsfyrirkomulagið það mætti kalla það verkefnamið að leiðsagnamat. Nemendur vinna sem sé eitt rannsóknarverkefni sem að nær yfir allt misserið og hérna... Fá svo loka einhvern fyrir loka afurðina að því verkefni. Taka tvö krossapróf, vinnudagbókir sem þau heldu, gildi 10% og svo fá þau einhvern fyrir að mæta. Fyrirkomulag námskeiðsins að verða aðeins að segja ykkur frá því þótt að skipta nú ekki öllu máli. En námskeiðin sem sé skipt í þrjá áfanga og í fyrsta áfanganum að þá eru nemendur að læra að gera litla eiginlega rannsókn, gera viðtalsrannsókn. Í öðrum áfanga þá halda þeir áfram með efnið en gera úr því spurningakönnun. Og þau fá gera skýrslur eftir hvern áfanga, fá feedback á þetta og í rauninni feedback á verkefnin sem að leiða að skýrslunni. Þannig að þetta stöðu vinna. Og þessu púslaðu svo saman með öllum athugasemdum sem sé laga það sem betur maður fara, skila einnig lokaskýrslu í lokinu fyrir þetta fá þau einhver. Og allt námskeiðið í rauninni miðar að því að hjálpa þeim að geta unnið þetta verkefni, allir fyrirlestrar, alla verkefnatímar, krossaprófin, allt miðar að því að þau séu færum að skila góðu verki í lokin. Til að fá upplýsingur um vinnuframlagið, að þá hélt hver nemandi dagbók yfir vinnu sín í námskeiðinu. Þessi vinnudagbók, hún var þá í formi Excel-skjál sem ég vist að OneDrive. Það var þessi ein síða fyrir hverja viku, nemendur þurfti að fylla út þannig fyrir ýmsa verkþætti, þetta sést náttúrulega ekki vel, þannig að þetta svona bæði það hvað að maður reyðir miklum tíma í lestur á bókinni eða hlustu á upptökur eða vinna einhver ákveðna verkþætti í verkefninu, að þessu var öllu haldið til haga. Og svo bæði ég nemendur líkum að segja mér ef þau væru í launaðri vinnu, hvað þau hefðu unnið marga klukkustundir þá vikuna, sem þannig síðasti reiturinn. Þannig að ég hafði líka upplýsingar um það. Nú, kannski rétt að taka fram að mér fannst þetta nú svolítið verið að krefja svo lítið mikils að byrðið að nemendur að halda svona dagbók fyrir sína vinnu. Ég veit ekki hvort ég myndi treysti mig til þess sjálf. Þannig að ég skipti þeim í tvo hópa. Fyrsti eða annar hópurinn sem ég hélt dagbók fyrir fyrsta áfanga og hinn hópurinn hélt dagbók fyrir annan áfanga. Og svo heldu allir nemendur dagbók í þriðja áfanga. Þannig að ég ekki með full svör
fyrir hérna frá öllum nemendum fyrir allt námskeið heldur svona skiptist. Þetta sem sé nemendahópurinn. Þetta voru 46 nemendur sem að kláruðu þarna þetta misserið. Aðeins fleiri konur heldur en karlar og það kynja hlutfall endurnus bara speglar samsetninguna í land- og ferðamálafræði. Nokkuð einsleitur hópur held ég að við getum sagt, flestir þannig 24 ára, þau voru þannig 22 til 25-6 ára gömul. Það einu myndaskildum, bara 5 sem áttu börn, þannig að þetta var ekki mikið fjölskyldufólk. Þau voru öll svona meira og minna í fullu námi, einingarnar svona varjera, eitthvað staðar í kringu 30, sá sem var minnst var í 24 einingu, sá sem var mest í 40 einingu. Og þau voru ansi mörg sem að voru sem sé þurfti að sjá fyrir sínu eigin heimili, hversu stort það var, kannski misjamt, en sem sem voru flutt út úr foreldrahúsi. Sum vegna þess að þau komu utan á landi. Þá bara að sjá hvað kom út úr þessu. Þessi mynd, hún sýnir þá vinnu framlagað meðaltali eftir viku, sundurliðað eftir þessum þremur áfengum sem verkefni skiptist í og ég hefði þetta sundurliðað vegna þess að það eru mismunandi svör í þessi hálfur hópurinn og hálfur hópurinn sem svarar fyrst og öðrum áfanga. Og bláa súlan, hún sýnir þá meðaltal allra nemenda sem heldur dagbók í hverjum áfanga. Græna súlan sýnir þá meðaltal per viku þess nemenda sem vann mest og rauða súlan þess nemenda sem vann minnst. Og þetta gráa strik, lárétta strik, að það í rauninni sýnir þá þann tíma sem að fjöldi ekta segir til þetta 11-13 klukkustundir sem að maður hefði vilja sjá enda súlunar í þess að meðaltal súlur að þær hefðu átt að enda í gráulíninni þannig að við sjáum strax að meðaltalið í vinnu framlagi í öllum þremur áföngunum talsvert undir því viðmiði sem að ektuna segja til og fer í raun minkandi eftir í sér líður ánámskeiði Það samt stökur neymyndir sem að þetta hérna standa út úr þessu. Hérna aftur á móti, þá sjáum við hvernig þetta vinnuframlagi skiptist eftir vikum og eftir verkþáttum. Nú veit ég ekki hvort að þið getið lesið þetta. Fjólubláu liturinn það sem sé tími sem fór í verkefna vinnu. Græni liturinn þá það sem var unni með kennslefni ef þau voru að lesa í bókinni eða glósa eða eitthvað slíkt og rauðileiturinn viðvera í verkefna tímum og skildumætingi þá þannig að það svona nokkur stabíl stærð þarna og blái liturinn sinna eðstu það viðvera í fyrirlestrum og við sjáum sko, já, þetta mis stór stærð vegna þess að stundum var eitt fyrirlestur og stundum eru tveir en svona heilt á liti þá var trendin sá að nemendum fækkaði í fyrirlestrum eftir því sem að leiða á misseri Þannig að sér maður líka hvernig vinnuframlagi dreifist að einhverju leiti endurspeglar það bara kennslu áætlinna, það eru þann ákveðin verkefna skil, sjáu þannig að fyrstu fjólubláu súluna tvær, þar var þegar þau skiluðu fyrsta viðtalinu sínu, allir sem hafa kynst eiginlegum rannsóknum vita að þetta ekki langa tíma afrita viðtal og það verður ekki flúið undan því. Þannig í viku átta, þá skiluðu fyrstu lokaskýrslunni, Það fyrstu áfangaskýslunni segi og það var talsverður tími sem að fór í það. Greinilega, sjáum líka lagðirnar inn á milli, það sem að nemendur eru rauninni svolítið að þá leggja lítið að mörgum. Grænu stóru súlunar, þannig viku 7 og viku 13 það þegar krossaprófin eru. Sem að sýnir manni þá líka, það ekki bara kennsla áallunin sem að ræður vinnu, framlægin og dreifingu þess heldur líka hefur nefandinn val það að stýra lestri sínum þarf ekki að lesa allt á síðustu stundu þannig að svona lítið það átt síðan sem sé lærði ég það í gegnum þetta 80% nefandana að þau voru í launaðri vinnu. Það voru reynda bara 40 sem veittu upplýsingar og 32 af þessum 40 voru í launaðri vinnu með náminu. Og að meðal talum að skoða bara meðal tíman sem fór í launaðri vinnu bara fyrir alla nemendur, allt misserið
þá voru þetta 14,58 klukkustundur á viku. En það var misjafn náttúrulega, sumir voru að vinna mikið, aðrir lítið, sá nemandi sem voru að vinna mest vann að meðaltalið 30 tíma á viku, voru í fullu námi. En sá sem að vann minnst vann 4,5 klukkustunda meðaltal á viku. Og þetta, ef maður bara skoður þetta meðaltal, þá var jafngildir þetta á þessum ektu gjaldmiðil okkar, þá jafngildir þetta 10 eininga námskeiði sem að fer í launaða vinnu. Við lítum þetta okkur kannski svolítið gent að líta á þetta neikvæðum augum, þetta tekur tíma frá náminu. Það samt til rannsóknir sem sýna að svona upp að 12 tímum geti haft jákvæð áhrif á hérna námsárangur. En eftir því sem tímunum fjölgar umfram það þá fer það að hafa neikvæð áhrif. Og það skiptir þá náttúrulega líka máli hvers konar vinna stunduð. Hérna eru niðurstöðu kennslukönnunar. Getið þið lesið þetta sem stendur hann? Nei. Þetta eru þessar spurningar sem eru lagðar sem sé fyrir í lokmisseri sinns. Þannig að efsta línan, við skorum upp á 476, þar stendur námskeiðir krefjandi. Það hefur sem sé ekkert breyst. Þetta krefjandi námskeið. Þannig að miðlínan, hún talar vinnuálagið, það segir þannig í samanburði við önnu námskeið í HÍ vinnuálagið þessu námskeiði mikið. 4.36 og þetta í rauninni sama hvar maður horfir þá þetta allt rosalega afgerandi þetta langmestan að skora yfir 4 og það sem að mér finnst svolítið athyglisvert að það þessi tveir neðstu liðir þeir skera sig svolítið úr þeir eru þarna rétt yfir hérna þristin og það eru spurningar sem snúað áhuga Og það önnur þannig áhugi minn á fræðasviði námskeiðsins hefur aukist og hinn áhugi minn á námsefninni hefur aukist. Þetta sem sé langlegsta skorið sem að kemur þarna fram. Og það sem var meira var að ég fékk upplýsingar staðalfrávik sem var í rauninni hæst við þessa tvær spurningar sem segir manni að það voru svona skiptar, svörinu var ekki einsleitt heldur Væntalega skiptist nemendahópurinn í þá sem að hafa áhuga og þá sem að hafa bara alls ekki áhuga. Hafa bara ekki allir áhuga á stunda rannsóknir og við verðum að skilja það. Og líka þannig að fjórða neðsta, þar stendur almennur undirbúningum inn fyrir þetta námskeiði góður. Það líka að skora lágt. Þetta í fyrsta skipti sem þau eru að koma fara inn í þennan rannsóknarheim og læra þessi hugtök sem að tengjast aðferðafræði og alls konar. Þannig að þeim fannst þau getur vera vel undirbúin og þess vegna þetta kannski krefjandi. Þau eru að kynnast þarna einhverju nýjum heimi sem að þau þekkt ekki á þér. Viðtölinu, þau eru henni studdu á margan hátt við þær nýðustur sem að hérna, kennslukönninni leiti í ljós. Þau voru almennt frekar jákvað gagnvart námskeiðinu þó að þekkti þetta mikið og erfitt. Og þetta fyrirkomulega kennsluna verkefna með að leiðsagna mat sem að í rauninni krefst stöður að vinnu af þeim yfir allt misserið og þeim fannst það bara fínt eins og þessi sagði hér Þetta gefur manni tækifæra á að bæta sig svo mikið þannig að maður stöðu að gera eitthvað, fá tilbaka sjá hvað maður að gera rangt og fá tækifæri til þess að bæta sig í því og mér finnst maður að læra bara svona miklu meira, þú veist þetta festist betur inn í haustum að manni einhvern veginn Ég finnst þetta bara að vera mjög sangjant, þú veist, að maður fá tækifæri til að bæta sig áður en maður skilar endanlegri afurð. Og þetta var ekkert einstæmi, ég var ekki að setja þetta hérna upp nema því mér finnst þetta endurspeglað svona það trend sem að kom fram í viðtölun og ég skynjaði í námskeiðinu. Svo var hér annar sem að talaði vinnuálagið, Þetta var mikið vinnuálag, að það hjælt manni líka við efnið, þannig að þetta ekki svona eins og í mörgum áfengum að ég að lesa rosa mikið fyrir próf oft, það svo mikið stress síðustu vikuna, þetta var svona jafnt og þétt yfir önnina. Það var alveg mikið álag, en mér fannst þetta alveg allt í lagi af því þetta var alveg 8 einingar. Það alveg margir klukkutímar sem eiga að fara í þetta, þannig að mér fannst þetta alveg mikið en alveg allt í lagi. Ég réð alveg við þetta sko. Þannig að samkvæmt því að þá var mikið vinnuálag ekkert endilega slæmt. Það kannski spurning þá einmitt hvernig maður túlkar það þegar nemendur svara því að vinnuálag sé mikið. En það sem ég sé þá eftir að hafa gert þessa rannsókn að vinnuframlag nemenda í þessu tiltekna námskeiði var vel undir því viðmiði sem að ektuna segja til.
það var þó nokkuð undir því. Og upplifun nemenda var að vinnaálagið hafi verið mikið, en það var samt ekki neikvæð upplifun. Þetta var mikið, en þetta var gott. Mögulegar ástæður sem ég get þá lesið út úr þessum gögnum sem ég hef fyrir þessari upplifun og þessu ósamræmi þá milli vinnu framlags og upplifunar að þetta var nýtt og framandi viðfangsefni. Þau voru að læra hluti sem þau hefðu ekki kynst áður og það var örugglega mikil áskorun fyrir suma. Og ég veit það, það mikil áskorun að hérna fara að taka viðtal við einhverju ókunnuga manneskju. Þannig að þetta hefur gerir mikla kröfur til þeirra ekki bara færni heldur líka bara svona félagslega. Og áhugin var næsta líklega mismikill og hjá mörgum var hann eflaust bara frekar lítill, ef ekki mjög lítill. Kennslufyrirkomulega í námskeiðinu, það krefjandi, leiðsagnamat, verkefna með leiðsagnamat krefjandi námsfyrirkomulega, jafnt fyrir nemendur sem kennara. Þetta vinna, stanslaus vinna yfir allt misseri. Og svo voru líka krefjandi toppar og þessi toppar þeir geta líka haft svona áhrif á það hvernig maður tólkar þetta endanlega. Og svo getum við heldur ekki litið fram hjá því að launuð vinna með þessa nemendahóps að hún var talsvert umfangsmikil. Þannig að þetta var það sem kom út úr því. Og ég hérna, það sem ég kannski hef gert til þess að reyna að breyta og bæta mína kennsluhætti á grundvelli þessa að svona passa upp á varðandi áhugan að þau hafi eitthvert val til dæmis viðfangsefni í rannsókninni. Reyna að tryggja það að þau geti valið eitthvað, að rannsaka eitthvað sem að þau hafa þó áhuga á, sem að geti gert þetta áhugaverðara. En ég hef ekki skorið neitt niður. Herra, takk fyrir.